lukorokni bagui koktuma kaham apel boroi type 1 haikaba bol sunduri belai keno kothok jat ketui obai keno kainani jara musung tongnai rok jaga jumi tongkhanke kai manai belbari kami debra kami wo takuk chito debormani nogo jara sokpaijak kubun hasteni jara kebang ngui tongkha jara rang puisa khatinani bagui haikaba ol boroi haikaba apel boroi kainani musung tongnai rok na phai manai kokduk number wngkha takuk chito debormani 6009554578 o kokduk number tui norok krungui norok dadi khlaino jara na phai manai belbari kami haikaba debra kami wo obahkino jara manthogui tongo tabo tam kok saka borok khnani khapangni takuktai bukuksong sung thanai kisa sal kisa sikango oroni je apel boroi haikaba miss india bol sundori kothok jat kotor khe thainai ekdom naithotok khlaiui norokno phunukmani engka tini hai o sararok sokpaijak kubun hastini engka tabuk tripro sokpaijak bini nogono tabuk nasari khlai tongo engka o nasari no o sara no o apel boroi no bo customer rokno saroknani bagui engka tini update roknani maphai ke katal rokni biskango knai tongnai rok rangchani takuktai bukukchong norok जों बबाय कगलाम सालायमानि बिसिंतैनो नरक खनाय नायदि नायनायदि इंगा सारफैलानो लामसो नाव बरनि बिसिंतै आमबायनो ना बेलायखन फाइसो बयमा बागै सार बाहाय दं सागरि नोंला दंजो कुन रकमे गाहाम जे तिनि नों तो जोंनो रिंखा आपेल बरय बल सुन्दरी मिस इंडिया गोबां मा हाजार नि रत सारा सकपायकिया ताबो कायनानि सिजन ओ बुसकांनो वाति फायकियांकनो ताबो सारा रक खिक्लाय मांखा हावो मानखा हेनै नों लोकरकनो ताबु कसरमानि हायकबो फुनुकनानि हायकबो लोकरकनो कायनानि बागै नों ताबु सेब्रमानि ओंके नों सारा रकलो बुसुक तो खा बुसकांगो सारा तु थानायो 1200 तुब जाखा ताबु प्राय 2000 अर्डर जाहैबन हाजा कायसे सौबैग्रा खाता एमने कास्टमार वादार रैजा नों तुबु नायखे अर्डर जानु वादार जकना सकांको अर्डर जगिया हाइन तुमनि पाइथांगा तुबु माले बुखरु तुमनि आंगम तुमनि सालथाम सालब्रैसिको सालब्रै ओंके नों ताबु ओ सारानो सारकसनाय ताबु अब कास्टमार थिगजों नबो थिगजोंना कास्टमार थिग ओ सारानि जे मा सावनो जे ओ सारा माने बो बाहायके स्रामजक माने ओ देशी बरयनो दा अब आपेल बरय खायजक ताम बो बाहाय देशी अब जे ओ पलिबेगो अन जगह देशी बराई बसली किचन जा आसाये आकोय से बम सतरखा बिछानी यागलम सतरखाटा ब देशी बराई आसाके देशी बराई आसाये बिछानी यागलम सतरमान यागलो से बनो अबनो आलका जागानि ओ जे मदर प्लांट तंगता ए आ जागानि हयते बेडेक मकल तुबुइसे अ जागा थेपाकाय ब्र हासिना हाबा हासि ओंका अबो देशी इंगै आसायग्ला खरनाले हे ताय देशिंलिया आपेल लंसनाय देशिंगि आला आसायनाय दो यांति रक ओ तलाति रक यांति रक आसायो जे पलिपेटनि अजम मकलनि तलाति रक आसायो ए आबो देशिं खाबो देशिंनाय ओंका बनोखो तामा खैनाय आबो नों सगागि मातनाय ना हाके नों बाहायकि सिनाय बनो बंखा आसायखांकना समसुमुङै फायो ओलो कायबे पाय 6 मासनि यागलो फायो बो या फंति फायतां या रंति फायो कसमुङै हाय बुसु चेंगो गगङै फायो आफ्रो नों वान सुसिदि अबले ओरिजिनल लिया अब देशी से नि वान सुबिता आं खाकमा मते फास फालियाब्ले मासना ओंके जे ओ कायनानि थांका अंके बुसु खाकरो माने थुकना नां बुसु सेन्टिमिटार माने बबा हाके कायना नां बिथि बरे रक तामरुना नांगा किसे लुकरगन सैखना हाकर तो इको ममसम खलाई आंगाफोरबो साजोंनो आगि दाबो बाबा हिं कायरि तो ममसम थुकमा ममसम बेबंग नता स्क्वायर आबा हाय खलाई खुरिया कोइ मुस्की तुगि थाइसा रिमांखा चाव मुस्की तुगि थाइसा आबनि यागुलो नों एसपी पोटास यूरिया नांनाय एसपी 200 ग्राम पोटास 50 ग्राम हाकि यूरिया 100 ग्राम पियाबा यूरिया ओलोरि मांखा हामु कायबे पाये साप्तान परे रगो 50 ग्राम सुरदि ओलो ताइ आबनो बुफानो नायसि पियाबा
nang bono hai ura urea no kabang ri rekhe theipen thangmano bo hai bo thangna jata thangya na abo je khlaini borok bo kisa talent no nangta ke tui rok bo hai ke rujangnai salo tui to tabuk je udrayo tabuk choitor ba phalguno je kaini rok choitor kaini rok watui kri khu hungke tui kisa thangrop saptawai ni rok phun rima tonai tui over boya obar na nangya borai hawa kalai khangkan bo thangai tung tui ria phun bo thala thangnai phiaba tamukhe nung to bono gurut khaine nangnai ble torona nangu khali bathai ka hamanan bagai nung bono bofangna torona nang যখন ওয়াতি হাকলাই খাঙ্কনা বতর সে ফাইছিনাই ওয়াতি হাকলাই খাঙ্কনা ব চাংজরং থানাই বুইসাগো lukorok to norok buji khana bo hai ke kanya nang chini sar no bonus srai khanarka ngoro je phanyani norok sarana phanyani hingke oroni ni kumangka bo belbari yang kami bo kalayo hai ka belbari blok bo khobjago bongkha debra kami ke chini sar ni bongka to chito de borma bongkha khoroksa government ni hai ka ba sebo khlai tong jao ke sebo khlai tongmani bising tuino ereng noga chugui tongya ereng hanyo noga chugui tongya boni ingkha kisrang ni tuyei o bahai kino bo kaisa business hai ka ba bini kaisa kaimung srang mani o bongkha belai kino wan mane belai kino khatung jaknai hai ka ba belai kino sajaknai o bahai joto sikla rok no baksa noga chugui tongbayo rang puisa digi ni hai ka rang ni digi lama sinia nugia sia ngai tong jara jaga tongnai rok norok achugui ta tongde chini sarbai si kereng phachidi जों bini contact number o जों tolaw ri dwano norok o contact ni norok kerengdi bo hai ke phaiei jara bo hai ke na phanya nang bo hai mis thana jato mis thangya ja abo hai ge sarabo mis rok thanglak glena mis thangya mis thanglak na pora ta buk tam bumung tong ab ki saiknar gani bumung to kabangman tongu bora ni bumung to 100 lai bumung tongu ni khanata ang aibo na anaro hungka to dal thamse tubu dal tham tam sari bol sundori miss india taiwan abon nang obno karai tai gobang ma khanawni ni mane khuktui bo thaipung rok bar ma sia thaine ja tongu abrok tubna ni khanawo abo order man khatu tu bunai order mai awai tu ai kisi misa tu de mana nager na ta thaisuk rok thaipung thaisuk hake sejna bar ma sia abrok tongbai ta gulu rok no nai tongnai rok no ini mangkli khai ka ba nini je all boro je sara no nai tongnai rok no lukorok no nini kesar ngo ba tongnai kisa camera na ang tu borok no sanamu sungo kebu borok kainamu sungkha hangke norok ang bai juga khlaidi sara ni bagita awangka norok kok buji khana chini charchi to sai khanar mani ngka norok omsuk ta ler sidi norok doti phaise norok kereng phachidi bini kok duk haika ba bini nogo phai haika bini kami phaita obongka kunu corona ni kerei yang monfort tongo school haika ba belbari school tongo yang belbari kami debra kami norok tai kunu corona kerei kok duk tuini bising tuini contact number orjak tongo srai norok ok kok duk tuino norok kerengdi belai kheno mis thangya jat sara belai kheno kaham bo salbrum burno sara no tuilui tongo jotona khlai tongo busano jotona khaya bo asuk bini o sara no su jotona khayo phongai khangkan kusrang tuiluo jotona khayo bulai rogo yong rok da kuthum tong abo che khai tongo ekdom srai khlai hani bulana sa hainu ngka obo tabo yong rok thum ka ka tam rok bo hai khaya nang no yong thum ko to chikono to yakban khibiri manu yakban na yakban khiman tongo bithi tongo na dal bidal bithi tongabo to ngka lukrok baksa kanya ni siangai tongkha ang kanya ni hingka busuk jora sentiment mane busuk sal rona nangnai kanya ni thangka hangka tam bo hai khanya nang ngka nang borok no kanya ni bagai mane nono jog khai ke nang sanai angabo to borok no kaham ke sanai sanainya mane bobo hai ke kaina nang busuk salna nang ang to kai seiman kable kubung belai kubung ko kai khibo ungya kisa hatal kan kaina nang to phana taworam di ang taklai je borok no suggestion domani 14 hat kesaro satat ke 14 hat ble karon nang 14 hato kesaro kaifi hangke ninaro tu labor khoros nang tangai ma tongle jabra tangma tongo
nang kazak khlaima tongo aun bagai bono kazati tairem sama kai phiru Tay rem sama khayu nai. ma khayu nai ha ko ulo tori thangpurke bo chodo ha to kazai thangchei ta yang mo yang hasal lo kazai thangata kubung ko nge bele kubung ko bung yebla aun bagai puila bosor bisini bistamna nang sat sat khlain toni manu ani kiteb su kubung ani ke 6 ফুট jei hadia ko 6 ফুট ani ke Emne jaga kom ni bagai jaw kene. jaga komya apro ana je sanai rok borok iko abo khai business bagai hinke kubung kaine nang honi sata borok Engka sa nang o samuno chengmani bisi busu kangka. bisingni ingkhata Bisingni khlai mani digi wo nang bazar hati mane bazar ni mulyo busurok khlai kena busurok kise kena rang. puila ni bisio ta ang iko 40 rok man kha ake tabo lasi ko o bisio taklai tang praine lak rok nu man kha sar marok ba buino magna bagmaro tang san salia abo to tongo buino kisi mise rahman rohor ka ake buino sar mani bagana phake saru abo hero tang khob jeble je manma simiani prai lak rokle man kha hisab tongo sijak tong khato bebang tong Kena ngobno bekhasa hapsu kata na. baka hapka samungno Belai keno aw kusrangni hingka hangke je kono mungsa khaipono bebang sai thango selekele norok mai masak lok norok jaga jumi tongkha hangke norok kas kai side ya thaya grang puisa bia lenglak nog rogo busabuti rongno porinani rang bia leng tongo hangke hai keba kebang baksa lon rok sujang nai tongo obono jaga tongkha kai kheba norok ta kisa develop nang rang ta kisa phayen nei ko sar to saini tongkha phaibede na phaibede o chara no norok khain noga sugita tongli aw tini ni mangpling norok bobo hengjaka sar oko laso lukorok no lukorona ngabon mani sinimung bai location sekna lukorona abon ang sanamu sungo mane bazar paikhanke 2 number chara mani manu to 2 number man na anaro semano na phaine rok borok bazar 10 ta rok 15 ta rok paikaine rok borok desi borai manbai khetai ko haka anaro taisa na phaibe pike semano borong sata ang to paya khu bazaro haka borok sawini ang saimanta bazar paike 2 number manu hin sata haka anaro paikhanko to original pura original obo granted mal kono 2 number ekdom granted mal obo Miss khamane nangnai jat kokhan nangnai jat Miss India ke Miss India nai bol sundor nai abo tai kon 2 number ni kise kok ma khursa nai ka sar nang bai ang koklam salai mani je o boroyot mane o je kumun bthai salai prota or to bebang mix somoso bebang rujak nei sao bebang rujak na bebang rujak samosa rujak tai kon nangya je Miss India an jaga bebang rujak tong somro mosorok nana sanaya ta nangya pura rujak abo wow Kagai ni bukuk dah kerja sih Saya ciba. Bebang daluk dah boh. Asu kotak. Abo. Enggak sah nih kisah kontak nomor lu korong saya kenal sih di borok. Ani pula ang kami sawagar pun address abo debra kami Belbari di blog way khobjak. Location ke yang Montfort School ni yang bazar tongo kaisa bazar tei ongkhori phaike hangkana yang pislama kaisa tongphiru o pislama ti phaike malai phainai ani bum ke chitto deborma contact number hangke 6009554578 o jaga contact haike ang mane always no norok to bini location haike ba contact number bo saikhanar ka hangke tini ni norok mangplik nai tongnai rok norok bobo hengjaka norok dati no norok kokduk bai kerengdi nai tongnai rong jotono khulungka hambai